A veces no perdiste un amor. Te liberaste de quien no sabía amarte. Pero cuando la herida es reciente, esa idea parece una mentira cruel. Porque lo que sientes no es libertad, es vacío. No es alivio, es nostalgia. No es calma, es una pregunta que se repite como eco. ¿Por qué no fui suficiente? Te despiertas recordando su voz, su risa, las promesas que parecían eternas. Te descubres defendiendo a quien te lastimó, inventando excusas para justificar su ausencia, tratando de salvar con recuerdos lo que en la realidad ya estaba roto. Porque cuando amamos, no amamos solo a la persona real, amamos la historia que construimos sobre ella. Amamos la esperanza, la idea, el futuro imaginado. Y entonces, cuando todo termina, no solo se va alguien, se derrumba el mundo que soñaste. ¿Te duele porque diste lo mejor de ti? Porque fuiste sincero, generoso, paciente, porque creíste, porque apostaste, porque confiaste en palabras que hoy parecen ajenas. Y en ese dolor nace la culpa. Esa enemiga silenciosa que te susurra que si hubieras sido más comprensivo, más atractivo, más callado, más fuerte, más lo que fuera, la historia habría sido distinta, pero no fue tu falta de amor lo que terminó la relación. Fue la incapacidad del otro para sostenerlo. Hay personas que no saben amar, no porque sean malas, sino porque están rotas, asustadas, confundidas. Personas que prometen desde el deseo, pero huyen cuando llega la responsabilidad. Personas que se enamoran de la emoción, pero no del compromiso. Y tú, sin darte cuenta, intentaste enseñarles algo que solo podían aprender solos. No puedes obligar a alguien a valorarte. No puedes convencer a alguien de quedarse. No puedes mendigar lo que debería ser dado con naturalidad. Cuando alguien no sabe amarte, cada gesto tuyo se convierte en una lucha. Das y no alcanza. Explicas y no entienden. Esperas y no llegan. Y poco a poco empiezas a creer que el problema eres tú, que tu amor pesa, que tus necesidades molestan, que tu sensibilidad sobra. Empiezas a hacerte pequeño para caber en un corazón que nunca quiso ser hogar. Eso no es amor. Es abandono disfrazado de cariño. Es indiferencia maquillada de excusa. Es presencia física con ausencia emocional. Y cuando finalmente esa persona se va, te quedas mirando el desastre como quien despierta de un incendio, sin saber cómo empezó. Te sientes derrotado, rechazado, vacío. Piensas que perdiste algo valioso, único, irrepetible, pero lo que perdiste fue una ilusión sostenida por tu esperanza, porque el amor verdadero no te hace sentir insuficiente, no te obliga a competir. No te castiga con silencio, no te deja mendigando atención. El amor verdadero cuida, escucha, se queda incluso en los días grises. El amor verdadero no necesita que renuncies a ti. A veces creemos que amar es aguantar, que amar es perdonar lo imperdonable, que amar es esperar eternamente. Y así nos quedamos donde nos rompen, defendiendo a quien nos hiere, justificando a quien nos ignora, repitiendo que todo cambiará. Pero hay amores que no cambian, solo se repiten, promesas que no se cumplen, solo se reciclan, caricias que no son ternura, solo costumbre, y tú no perdiste un amor cuando esa persona se fue. Y tú no perdiste un amor cuando esa persona se fue. Perdiste una fantasía donde eras feliz a solas. La verdadera pérdida habría sido quedarte ahí, apagando tu luz para no incomodar su oscuridad. La verdadera tragedia habría sido acostumbrarte a un amor tibio, mediocre, insuficiente. Habría sido olvidar tu dignidad para conservar su presencia. Te liberaste de alguien que no sabía amarte cuando dejó de responder tus mensajes con interés, cuando minimizó tu dolor, cuando te hizo sentir exagerado por necesitar cariño,
cuando te castigó con distancia, cuando te hizo competir por un lugar que debía ser tuyo. Te liberaste cuando entendiste que no puedes salvar a quien no quiere cambiar, que no puedes sanar a quien niega su herida, que no puedes construir un futuro con quien vive huyendo del presente. Y aunque ahora duela, esa ruptura fue un acto de verdad, porque mereces un amor que no te confunda, que no te compare, que no te haga sentir reemplazable. Mereces un amor que te elija sin miedo, que te mire sin dudas, que te cuide sin condiciones. Mereces a alguien que no te haga sentir agradecido por lo mínimo. La persona equivocada no se reconoce al principio. Llega con encanto, con ternura, con palabras dulces. Promete lo que todavía no sabe cumplir. Y tú, que tienes hambre de amor, crees. No fue ingenuidad, fue esperanza. Pero el tiempo revela lo que el deseo oculta. Y ahí aparece la verdad incómoda. Quien no sabe amarte, no puede aprender a costa de tu sufrimiento. No eres maestro del amor de nadie. No eres salvador de historias rotas. No eres responsable de la madurez ajena. Eres responsable de tu dignidad. Por eso, cuando alguien se va porque no supo quedarse, no estás perdiendo un amor. Estás recuperando la posibilidad de uno verdadero. Estás recuperando tu paz, tu tiempo, tu autoestima. Estás recuperando la versión de ti que ya no necesita rogar, convencer, esperar. Aunque ahora extrañes su voz, sus abrazos, sus mensajes de madrugada, recuerda también las noches en que lloraste en silencio, los días en que dudaste de ti, las veces que te sentiste solo estando acompañado. Recuerda cuánto cediste, cuánto callaste, cuánto justificaste. Y entonces entenderás que la ausencia que hoy duele también es un espacio nuevo donde tu corazón puede volver a respirar sin miedo, donde tu amor puede crecer sin ser despreciado, donde tu ternura no tenga que pedir permiso para existir, donde tu verdad no tenga que disfrazarse para no incomodar, donde tus manos no tengan que temblar antes de acariciar, donde tu voz no tenga que romperse antes de pedir cariño, donde tus sueños no tengan que encogerse para caber en un alma que nunca quiso compartir su mundo. No fuiste insuficiente, diste demasiado en manos equivocadas. Pero cuando el amor se rompe, la primera mentira que aparece es la culpa. Empiezas a revisar cada gesto, cada palabra, cada silencio, buscando el error como si en algún rincón de tu memoria estuviera la escena que explique por qué te dejaron de amar. Te conviertes en juez de ti mismo, te condenas sin pruebas, te acusas de no haber sido lo bastante interesante, lo bastante paciente, lo bastante perfecto. Y así, sin darte cuenta, empiezas a creer que el problema eras tú. Te dices que si hubieras hablado menos, si hubieras exigido menos, si hubieras sido más divertido, más comprensivo, más tranquilo, más fuerte, esa persona habría elegido quedarse, como si el amor dependiera de tu habilidad para agradar, como si tu valor estuviera en adaptarte hasta desaparecer. Pero la verdad duele porque es simple. No fuiste insuficiente. No fuiste insuficiente. Diste demasiado en manos equivocadas. Diste tiempo cuando el otro daba excusas. Diste atención cuando el otro daba silencio. Diste paciencia cuando el otro daba indiferencia. Diste ternura cuando el otro apenas ofrecía migajas de afecto. Y el problema no fue tu entrega, fue el lugar donde la pusiste. Porque hay personas que no saben recibir amor, personas que se sienten incómodas ante la sinceridad, que sospechan de la ternura, que temen el compromiso. Personas que disfrutan de ser deseadas, pero no soportan la responsabilidad de amar. Personas que toman lo que das como algo natural, como algo que siempre estará ahí, sin preguntarse cuánto cuesta ofrecerlo. Tú entregabas lo mejor de ti, creyendo que el amor crece con el cuidado. Pero el otro solo tomaba, sin comprender que amar también es sostener, devolver, cuidar.
Y en ese desequilibrio empezaste a sentirte pequeño. Te acostumbraste a agradecer lo mínimo, a celebrar mensajes cortos, como si fueran declaraciones eternas, a justificar ausencias, a negar tus heridas, a callar tus necesidades para no incomodar. Te convenciste de que pedir cariño era exigir demasiado, de que expresar tristeza era ser dramático, de que necesitar reciprocidad era egoísmo. Te fuiste traicionando poco a poco, porque cuando das demasiado en manos equivocadas, empiezas a negociar tu dignidad, a aceptar lo que antes habrías rechazado, a tolerar palabras que duelen, silencios que castigan, distancias que humillan. No porque seas débil, sino porque amas. El amor sincero vuelve valiente al corazón, pero también vulnerable. Y entonces llega el día en que el otro se va o deja de mirarte con amor, y tú, agotado, te preguntas por qué no bastaste. Te preguntas qué te faltó, qué hiciste mal, por qué no lograste que se quedara. Pero el amor no es un examen que se aprueba siendo mejor. No es un premio que se gana sacrificándose. No es una meta que se alcanza compitiendo. El amor es un encuentro entre dos voluntades, y cuando uno no quiere amar, nada alcanza. Podrías haber sido más atento, más atractivo, más paciente, más perfecto, y aún así no habría sido suficiente para alguien que no estaba dispuesto a amar de verdad, porque no se trata de cuánto das, sino de cuánto puede recibir el otro. Hay corazones que no están listos, que temen la intimidad, que confunden amor con posesión, deseo con compromiso, compañía con obligación, y tú intentaste llenar sus vacíos con tu ternura, creyendo que si dabas más, si comprendías más, si perdonabas más, todo cambiaría. Pero no era tu tarea salvarlos. No eres responsable de sanar heridas que no causaste. No eres responsable de educar emocionalmente a quien no quiere aprender. No eres responsable de convencer a nadie de tu valor. Tu amor no era insuficiente, era valioso en el lugar equivocado. Imagina una flor hermosa plantada en tierra seca. No importa cuánto la riegues, si el suelo no puede sostenerla. No importa cuánto la cuides, si el clima la destruye. La flor no es insuficiente. El terreno no era el adecuado. Así fue tu amor. No fallaste por amar demasiado. Fallaste por quedarte donde tu amor no podía crecer. Porque amar no es desaparecer. Amar no es suplicar. Amar no es tolerar desprecio disfrazado de indiferencia. Amar no es mendigar atención ni competir por cariño. Amar es elegir y ser elegido. Y tú diste tanto que olvidaste preguntarte si el otro también daba. Olvidaste observar si tus lágrimas eran escuchadas, si tus miedos eran abrazados, si tus sueños eran respetados. Te enfocaste en hacer feliz al otro, esperando que en ese esfuerzo naciera un amor verdadero. Pero el amor no nace de la obligación, nace de la reciprocidad. Y cuando no la hay, el corazón se desgasta. No eres insuficiente por haber amado con intensidad. No eres débil por haber confiado. No eres ingenuo por haber creído en promesas. Eso habla de tu capacidad de amar, de tu generosidad, de tu valentía emocional. La equivocación fue pensar que tu amor podía transformar a quien no quería cambiar. Ahora miras atrás y recuerdas todo lo que hiciste, los mensajes largos, las esperas silenciosas, los perdones repetidos, los esfuerzos invisibles. Recuerdas cómo priorizaste sus problemas sobre los tuyos, cómo justificaste sus errores, cómo te quedaste incluso cuando te dolía. Eso no es insuficiencia. Es entrega. Pero la entrega, cuando no es valorada, se convierte en sacrificio inútil. Y nadie merece amar desde la humillación. Mereces un amor donde no tengas que demostrar constantemente tu valor, donde no tengas que competir con el pasado, con el miedo, con la indiferencia, donde no tengas que pedir lo básico. Mereces a alguien que reciba tu amor con gratitud y lo devuelva con cuidado, alguien que entienda que tu ternura no es debilidad, que tu sensibilidad no es exageración, que tu entrega no es obligación, porque amar no es dar todo hasta vaciarse.
Amar es compartir desde la plenitud, y cuando miras tu historia con honestidad, descubres que no te faltó amor, te faltó alguien que supiera cuidarlo, que lo reconociera, que lo mereciera. No fuiste insuficiente, fuiste valioso en un corazón que no supo verlo. Fuiste generoso con alguien que confundió tu ternura con costumbre. Fuiste leal con alguien que no sabía quedarse. Fuiste honesto con alguien que temía la verdad. Fuiste luz en un lugar que eligió la oscuridad. Fuiste abrazo para quien no quería ser abrazado. Fuiste refugio para quien no quería quedarse. Fuiste paciencia para quien no quería aprender. Fuiste amor para quien no sabía amar. Recuperar la alegría no es olvidar, es comprender y perdonarte. Cuando una historia termina mal, el primer impulso es borrar. Borrar recuerdos, borrar fotos, borrar canciones, borrar fechas. Como si al eliminar las huellas pudieras también eliminar el dolor. Como si el olvido fuera una medicina rápida, limpia, definitiva. Pero la memoria no funciona así. El corazón no se apaga con un botón. El amor que diste no desaparece porque quieras. Sigue ahí, latiendo en los rincones de tu historia, recordándote que un día creíste, que un día confiaste, que un día soñaste con alguien que no supo quedarse, y entonces piensas que para recuperar la alegría necesitas olvidar, pero olvidar no siempre sana. A veces solo tapa la herida, y lo que se tapa sin comprender vuelve a doler de otra forma, vuelve en desconfianza, en miedo, en distancia, en corazones cerrados que ya no saben amar. Recuperar la alegría no es fingir que no pasó, no es negar lo vivido, no es borrar al otro de tu historia como si nunca hubiera existido. Porque cada experiencia deja una marca, y negar esa marca es negarte a ti. Recuperar la alegría es comprender. Comprender que hiciste lo mejor que pudiste con lo que sabías, que amaste desde tu verdad, desde tu deseo sincero de compartir la vida. Comprender que no siempre tenemos el control de los finales, que no todos los caminos llevan al lugar que imaginamos, que no toda promesa se cumple. Comprender que el amor no es garantía de permanencia. Te duele porque recuerdas los momentos felices, porque en ellos eras auténtico, porque en ellos te sentías elegido, y la nostalgia te engaña, te hace pensar que todo fue perfecto, que el final fue solo un error, que si hubieras actuado distinto la historia seguiría viva. Pero comprender también es recordar lo que dolió, las palabras que lastimaron, las ausencias que te hicieron sentir invisible, los silencios que te llenaron de miedo. Comprender es mirar la historia completa, no solo los instantes que tu corazón quiere salvar, porque cuando ves la verdad entera, la culpa empieza a soltarte. Te das cuenta de que no eras responsable de la inmadurez ajena, de los miedos del otro, de sus decisiones, de su incapacidad para amar. Te das cuenta de que no podías obligar a nadie a quedarse, ni convencer a nadie de cuidarte, ni enseñar a alguien a valorar lo que no quería ver. Y entonces aparece el perdón, no el perdón romántico, que idealiza al otro, ni el perdón ingenuo que olvida el daño, sino el perdón que libera, el que reconoce la herida sin negarla, el que acepta que lo vivido fue real, pero que no merece seguir gobernando tu presente. Perdonar no es justificar, es soltar. Es dejar de castigarte por haber amado. Es dejar de llamarte ingenuo por haber confiado. Es dejar de reprocharte cada error como si hubieras tenido que prever lo que nadie puede prever. Te perdonas por haber creído en palabras que hoy suenan vacías. Te perdonas por haber esperado más de lo que el otro podía dar. Te perdonas por haber insistido cuando ya dolía. Te perdonas por haber tenido miedo de perder, por haber callado para no discutir, por haber aceptado menos de lo que merecías. Te perdonas por ser humano, porque nadie ama con un manual. Nadie entra a una relación sabiendo cómo terminará. Todos nos equivocamos, todos confiamos, todos soñamos.
y en ese intento de construir algo hermoso. A veces elegimos mal, pero elegir mal no te hace indigno de amor, te hace aprendiz de tu propia historia. Comprender te devuelve la dignidad, porque deja de colocarte en el lugar de la víctima eterna o del culpable obsesivo, te permite mirar con honestidad, reconocer lo que diste, lo que recibiste, lo que faltó, lo que sobró, te permite aceptar que el otro también era humano, con sus limitaciones, sus miedos, sus errores, y en ese reconocimiento, la rabia pierde fuerza, no porque el daño desaparezca, sino porque deja de definirte. Cuidar, Drese, porque entiendes que la historia terminó, no por tu insuficiencia, sino por la incompatibilidad de dos mundos, de dos tiempos, de dos formas de amar. Entonces empiezas a recuperar tu alegría, no como una explosión de felicidad repentina, sino como una calma suave, como un momento en que puedes escuchar una canción sin llorar, como un recuerdo que ya no te rompe, como una sonrisa que vuelve sin culpa. La alegría regresa cuando dejas de pelear con el pasado, cuando aceptas que lo vivido forma parte de ti pero no te encadena, cuando te miras con ternura y reconoces tu valentía por haber amado, porque amar incluso cuando duele es un acto de coraje y perdonarte es un acto de amor propio. Te hablas con la voz que necesitabas escuchar. Una voz que no te acusa, que no te humilla, que no te desprecia. Una voz que te dice que hiciste lo que pudiste, que diste lo que tenías, que aprendiste lo que la vida quiso enseñarte. Te permites llorar sin vergüenza, recordar sin miedo, soltar sin rencor. Comprender no significa aprobar lo que pasó, significa entenderlo para no repetirlo. No, o parecido, o que inici, ontisisi. Significa aprender a reconocer las señales que ignoraste, las palabras que no quisiste escuchar, las actitudes que justificaste por miedo a perder. Y así, poco a poco, empiezas a elegir mejor. Empiezas a poner límites, a cuidar tu corazón, a no conformarte con menos. Empiezas a valorar tu paz más que la ilusión de un amor incompleto. Recuperar la alegría no es un acto instantáneo, es un camino silencioso donde cada día sueltas un poco de dolor, donde cada recuerdo se vuelve menos punzante, donde cada paso te acerca a ti. Te descubres riendo de nuevo, hablando sin temblar, soñando sin miedo. Descubres que aún tienes amor para dar, que tu ternura sigue viva, que tu esperanza no murió. Y en ese momento entiendes que no necesitas olvidar para sanar, necesitas comprender y perdonarte por haber amado con todo tu corazón.